með þrjú stig í dag en það var kannski ekki besti fótboltinn sem þið sýnt í sumar. Alls ekki fallegt en fallegustu þrjú stigin samanskapi. Þetta var bara gríðarlega mikilvæga leikur fyrir okkur að vinna og við urðum að taka þrjú stig til að fylgja eftir þessari góðu byrjun og hlaða stigum á töfluna þannig að þetta var lykilsigur fyrir okkur. Það komið 11 stig eftir 5 umferðir. 6 leiki, já. 6 leiki, ánægða með það? Mjög ánægða með það, það engin spurning. Búin að spila við mörg sterk lið og fylkismenn mætti við þetta sterkir til leiks. Þeir eru vangbrotnir erfitt uppdráttar í byrju móts, þannig að þetta eru gríðarlega mikilvægir sigrar. Fylkismenn voru sterkari svona fyrstu 15 mínútur sem svo skoruðu þið markið. Hvað breyttist eftir markið? Þið urðu miklu betri þá? Já, þetta fyrstu 15 mínútur voru svona afar klaufalegar hjá okkur. Við vorum bara að sparka yfirleitt beint út af það og fyrsta snerting voru af mönnum og beint á fylkismenna. Þetta var svona smá einbyttingarleysi og ég veit ekki. Það svona vantaði bara smá fókus í byrjun. Þessi leikur lísti kannski bara hvernig fylgir eru búin að vera tíminu, eru að spila fína fótbolta en það gengur satt yfir ekkert upp í það. Já, já, það er alveg augljóst að það er ekki, heilla dísinnar er ekki að þeirra bandi, það er engin spurning. Þeir eru með fína leikmenn og fínt fótboltalið, þannig að þeir eru eftir að safna stigum, það er engin spurning. Þetta var þetta mitt.